moni abale ndi alongo okondeka konse kumene tili tilandiranenso pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachisanu 17th February 2023. Mawu athu alero Genesis 11 ndime yoyamba kulekeza 9, mawu oyamba amenewo, komanso uthenga wabwino Mariko 8 ndime 34 kupitiliza mutu 9 ndime 1. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tikhalire limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adayitana khamu la anthu pamodzi ndi wophunzira aja kuti adze pafupi naye. Ndipo adawawuza kuti munthu wofuna kutsata ine adzikane mwini wakeyo ndipo aseze mtanda wake nkumanditsata. Chifukwa wofuna kupulumutsa moyo wake adzawutaya, koma wotaya moyo wake chifukwa cha ine ndi uthenga wabwino adzawupulumutsa. Nanga ndiye kuti munthu wapindulanji atapata zonse zapansi pano, iyeyo nkutaya moyo wake? Munthu angalipire chani choti awombolere moyo wake? Tsono ngati munthu achita manyazi ndi ine ndiponso ndi mawu anga pamaso pa anthu ochimwa, amakonowa amene ali osakhulupirika, ameneyo nanenso Mwana wa Munthune ndidzachita naye manyazi pamene ndidzabwera pamodzi ndi angelo oyera ndili ndi ulemerero wa Atate anga. Yesu adawuzanso kuti ndithu ndikunenetsa kuti alipo ena pompano omwe sadzafa asanaone ufumu wa Mulungu utafika ndi mphamvu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Wapindulanji tu munthu atagonjetsa dziko lonse, ngati poleka za Mulungu atayikitsa mzimu wake, ndiyo ntchito yopambana tilimbe kupulumuka. Wapindulanji munthu atagonjetsa dziko lonse, koma ngati poleka za Mulungu atayikitsa mzimu wake. Mawu athu a tsiku la lero akutikumbutsa kuti pamene tikuchita zinthu zathu zosiyanasiyana tisayiwale kuphatana naye Mulungu. Akutikumbutsa mawuwa ndithu kuti nthawi iliyonse imene tipezeke kuti tayiwala Mulungu, tikufuna kupata dziko lapansi, tikufuna tigwiritsitse moyowu, tikufuna tigwiritsitse zinthu zathu kuti ife ndife, zinthu zindifeyo, ndakwanitsa kupanga izi ndine, I have conquered everything, I am the winner, I am the king here. Kuyiwala nazo Mulungu, timapezeka kuti tikuoneka ngati we are successful, tikuoneka ngati tapambana inde, koma temporarily. Tikuoneka ngati zikuyenda, koma ndi munthu uja amene timanena nthawi zina kuti he or she is walking dead. Munthu akuyenda ali mtembo. Kutanthauza chani? Pamene mwa ife za uzimu mulibiretu, za Mulungu mulibiretu, olo tikhale kuti tikuoneka kuti we are healthy, we are energetic, we are strong, zinthu zikuyenda, koma tili ngati akufa. Chifukwa chofunikira kwambiri chimene tikuyenera kutsogoza ndi Mulungu mu zonse zimene tili nazo.
tikuyeneradi kuseza mtanda ndi kumutsata Ambuye athu Yesu Khristu. Tikamutsata monga iye adataya moyo wake kutifera pa mtanda paja, adapatano zonse nkukhala ndi ulemerero wa Mulungu Atate athu. Ife tikakhala titatenga riski kudziwala, kusiya ndi kugwiritsitsa zinthu zapansi pano, kukhala ngati tikutaya moyo wathu, ndi pamene timaupeza. Mawu oyamba akutsindika nkhani yokhayokhayo pamene tikumva za nkhani ija yotchuka ya the Tower of Babel. Ku Babeloni kumene panopa timanena ku dziko lija la Iraq. Masiku amenewo akuti anthu basi anamopanga mapulani, tiyeni timange, tiumbe njerwa, tipange project yakuti timange ndithu tower. Akuchita kunena ndithu mawu oyamba wakuti yayi, tsono tiyeni timange mzinda wathu ndipo nsanja yake italike mpaka kukafika kumwamba. Akuti akufuna kumanga nsanja, akufuna kumanga tawa ifike pathodzo, kufuna kuti basi cholinga chake adzitchukitse. Ndipo in English is very clear kuti we have to make a name. Tipange zinthu zathu, tichuke, tidziwike, aliyense amve mbebe, aliyense adziwe kuti tamanga ichichi ndifeyo. Tawa imeneyi ndi imene tikafukula history za masiku amakedzana m'madera aku Mesopotamia. Nthawi imeneyo timamva kuti mfumu ili Nebukadnezar II ndi pamene amamanga zinthu zosiyanasiyana, makamaka ngati nsanja yayitali, tawa monga timaonera pa maberu athu, kuti pafupi ndi tchalichi pali ndithu nsanja yayikulu imene pakhala beru. Iwo nthawi imeneyo zimene amamanga ngati zimenezi amazitchula kuti mazigurati, kumanga ndithu mazigurati, kupanga dedicated kwa milungu yawo yosiyanasiyana. Koma apa afika pa Japonena kuti kayiwala ngakhale kati milungu tawoto, koma akufika pa Japonena kuti tikafike kumwambako. Ndipo mkatikati mwa project imeneyi zoti anene kuti ife tikumanga chinthuchi kuti timulemekeze Mulungu, mulibemo maganizo mwawo. Kuti tikumanga chinthuchi dzina la Mulungu limene lipite patsogolo, they have completely abandoned the exaltation of God. Instead, they are exalting their name. Ayiwala za ulemerero umene ukunena kupita kwa Mulungu, akutsogoza ulemerero ku dzina lawo. Ndiye Mulungu akuchita zodabwitsa pamene akutsika kuti let's confuse them. Ndipo dzina limene li Babel, confusion, kutanthauza kusokoneza ndithu. Basi awazilankhulo zawo abalalika, total confusion. Pali ma interpretation ambiri amawu amenewa. Koma pamene taona kale uthenga wabwino kuti munthu adziwale pamene apate zinthu zonse, munthu asayiwale Mulungu mu zinthu zake. Ndipo pamene tikuona kuti tchimo lalikulu la anthu awa, kulakwitsa kwakukulu kwa anthu awa, kunali kwakuti akutsogoza matama audio, matama a negative, matama oyiwala Mulungu, kumaona ngati kuti iwo they are self-sufficient. Nkumaona ngati tsopano ayima paokha, sangadalirenso Mulungu. Nkuona kuti iwo basi adzitchukitse. Let's make no mistake here. There is absolutely no problem to have ambitions, to dream in color, to have aspirations, to have huge projects, the government, in the church. Mulungu potiona ife anthu ndi kutipatsa nzeru, sikuti akufuna tikhala anthu amanjerende, anthu aulesi, opanda maloto, opanda masomphenya. Tikuyeneradi kukhala ndi masomphenya ofuna kumanga zinthu zosiyanasiyana, magnificent buildings, beautiful infrastructure for the church, for the government. Kuonetsetsadi ndithu kuti is it the health sector, education sector, spiritual sector, malo onsewo, magawo onsewo tiziloza kuti taonani tchalichiro, taonani skulu izo, taonani zipatala izo, beautiful buildings, infrastructure. Ndikumamva kukoma kuti chinthu chindi chathudi, chinthu cha mpingo, chinthu cha boma lathu. No problem absolutely with that. Koma kodi
what is our motive? Cholinga chathu ndi chiyani pamene tikumanga zinthu zonsezi? Tikatsogoza mayina athu kuti tikupanga project iyi kuti nditchuke, poti nthawi inoyo chair ndine, poti nthawi inoyo bambufumu ndine, poti nthawi inoyo mtsogoleri wa dziko ndine, poti nthawi inoyo wakuti ndineyo, ndiye ndipange push zinthu zizitheke, anthu adzapange honor my name. Nkuyiwaniratu Mulungu. That's where the mistake is coming in. The Tower of Babel is resulting into confusion. Chinthu cha mtengo wapatali chimene amachiganizira, koma atsogoza kale tichuke, let's make a name. They are not saying let's exalt the name of God, koma let's make a name for ourselves. Mapeto ake Mulungu akwaonetsa tsopano kuti afana pachasinu Mulungu ndi ineyo. Ndiye tikuyenera kuunika ndithu pamene pamuuza aliyense kuti kodi ndikamayambitsa project, kodi ndikamakhala ndi maganizo onena kuti ineyo ndikufuna ndipange zakuti, chikundikankha kuti ndipange project imeneyo ndi chani? Is it to glorify my name or to glorify the name of God? Kodi ndikufuna ulemerero ku dzina langa kapena ulemerero ku dzina la Mulungu? Tikamakhala mabungwe athu osiyanasiyana, zimamvetsa chisoni nthawi zina mu mpingo momwe mabungwe mwina pena kuyambana, iyayi tinayambira ndife, history imatero, inu mwabwera kumene, iyayi ani yake ndife mpingowu, iyayi ndife. Nkhani yake aliyense kufuna kukweza dzina mwina la bungwe m'malo mwa dzina la Mulungu. Onse mabungwe tili nawo mu mpingowu, cholinga chake ndi chakuti atithandize kuzamitsa moyo wathu wa uzimu, tikhale pafupi ndi Mulungu. Abale anga akwaya mwapadera leroli tichezekonso pang'ono. Haya bambo kalata ndi tikufuna nafenso tiyambitse kwaya yathu. Mudziwa chiwerengero chachuluka, misa zachulukanso mwakuti, koma kufufuza aliyense afuna kupanga dzina. Wa keyboard afuna kupanga dzina, muimbitsa afuna kupanga dzina, akwaya master, a director akwaya a chair ati nawonso afuna kupanga dzina. Ndiye ndizimabwera ziya, ine ndi wa Apolo, ine ndi wa Paulo, ine ndi wa wakuti. Tayambana bandi yagawana zida, nkhani yake tikufuna kutsogoza dzina lathu osati dzina la Mulungu. Mapeto wake chipwirikiti chokha. Iyayi anzathu atchuka, nyimbo zawo zimveka pa radio paliponse pa TV mwakuti ifenso tisainireni project mwakuti tikukajambulitsa mawa DVD. Takhalani kaye pansi. Ma resources alipo, zofunikira zilipo, ngakhale nyimbo zomvererazo taziphika tazitchakula bwinobwino kuti anthu akamvera zikhaladi ndi uthenga wamphamvu. Tisangopanga zinthu kuti tikufuna tichuke, anthu atidziwenso, anthu amvenso kuti ifeyonso tilipo, asamangotchuka okhawa. Ayi, whatever project we have, tikamapanga zimbalezo, tikamapanga zakuti, ma DVD okandi chakuti, kumapeto kwake, glory to God, not to our choir, not to me, not to whoever. Pasabwere nkhanika pena zachifundo kumene, let's make no mistake again. Ndi munthu aliyense wakufuna kwabwino amene Mulungu amakondwera naye akamagwira ntchito zachifundo. Koma nthawi zina timapezeka kuti tikuthamanga, tipangeza kuti, koma nkuona kuti behind the scenes chimene tikufuna dzina lathu litchuke, osati dzina la Mulungu. Ayi, zimene akwachita anthu aku Babylon, the Tower of Babel, this famous story, Mulungu pawabweretsera confusion. Ifenso tikakakamira udyo zinthuzi, ayi tichuke ndife, tipangeza kuti ndife, dzina lathu limveke. Mulungu ali ndi njira zake zotiphwetsa. Mulungu ali ndi njira zake zotikumbutsa kuti sindinu Mulungu, Mulungu ndine, inuyo ndi zida zanga chabe. Tiye tipemphererane wina ndi nzake kuti tigwire ntchito inde, sizilephera pena atipatsa ulemu, tinagwira ntchito yakuti yotamandika, atipatsa ulemu, atipatsa ka certificate, atipatsa ka award kenakake, ndi zabwino ndithu. Koma mu zonsezo kuyankhula kwathu kukhale kwa Salimo 1:15 ndime yoyamba kuti kwa ife ayi chauta, kwa ife ayi, koma kwa dzina lanu lokha ndiko kukhale ulemerero. Amen.